Ahee, namukela kambe ka Master Xitsonga analyst channel. Hey, ana intro yakho namuhla hey ya twala ku hey ku lokutikina mako hlekisa ni. Yeah, of course namhla ta like Gagash and his new wife of course. Yeah, so hi ti 22 October mina no hlamala mano no hlamaka ku trend post to hambana ni nga swi twisisi ku famba yini ku sala yini until ndzi ni hlangana this post hi ku ni nga fani comment ka yona leyi nga fa yitsaliwa hi mahengani lontsongo kwala ni nga fa tsala ku wasati un'wana na un'wana a wu n'wi tivi ex ya munhu a ku hands off municipality i ku swin'wana i ti-amateur mani hi leswi va nga fika tswa swo ni nga swi twisi ku ni teka yini hi ku ni nga kota ku va ni vutisa ni twisa ku famba yini ku sala yini so as it turns out ku ve na swithombe swo karhi swa nsati wa Gagash a ri completely like naked hi nga swi vula tani a ri completely naked swi nga ku circulating mina a ndzangi ku swi vona so however loko se ni ya nghena ka hi account ni fike ni swona ku swi tikombi na ku na yena i confirma swona timhaka ta screenshots leti la nga fika tsala ku mara swin'wana i vudevhele so loko wansati a ku tshova mbilu ho n'wi hlambaraza hi swilo swa 2 years back as you can see so ku yena leswi swi kombisaka ku i swilo swa khale swa 2 years back ku vhele ti-information ti tele ku loko ni kha ni hlaya kun'wana va kha ku swa latest but ku hi yena i ri swilo swa khale leswi nga humelela a wa ha laviwi swi nge cinci fokolo ku hlambaraza i swilo swo phunta video call mara mi ba screenshots as you can see kwalano so how my video of course hi ya ka Gagash so of course Gagash if fika create a live video the same exact date of course ya 22 mta ku thova madyambe lama a kota ku hi hlamusela hi set rena ku ndleka yini so a hi ngheni ka video of course master t style ngomni swi to ku swi ndlisa ku yini of course how Gagash ka this video fika kombisa ku the main reason yo va a endla this video i ku va a basa swishene swi tani swi to ku i public figure i munhu loyi a nga 17 so vanhu va nga tshama kha n'wi vutisa ku why ku ndleke yini why nga ri ku respondeni ku ndleka yini and stuff like that so swa twala ku why I ended this live video ku va kota va kha clear the matter swi va kha swi twala swinene a hi ngeneni of course okay Loko yeah na ku vona phela I saw you somewhere but it's nothing personal ni swi va kombisa ku hayi na ku vona phela of course vela khanyi phela mi nga ma hleketa ku ku ze ku va na nyimpi yikulu swinene between yena khanyi phela na Gagash la kha ku huma ti-files to hambanahambana mi nga mi swi vona ku of course khanyi phela ka bifi yaleyo a vuya nghena nsati wa Gagash a n'wi katsa kwalayo ku a ni vhele hi to yini bifi a hi na ti-roles ni swi a fika katsa na nsati wa Gagash la nga n'wi hlasela hi swo tala swinene swo tala mi swi twini swa kha swi vula about the history ya nsati wa Gagash ku a ni vhele a ku ri munhu loyi a tekiwini before so a kha a hlasela hi swilo sweswo swo fambisana sweswo. Fine, it's not something new to me. A swi leswi nga new ka mina that's why kuma ku loko swi fika ka mina swi fiki swi ni affecta ka nchumu cause yes na swi twisa ku yena i n'wansati mina ni n'wanuna hi ndlela yini swi leswiya I think ko a ku n'we mi nga si lo salela ndzhaku hikuva ni ngo n'we mi ri gasa mi lo salela ndzhaku but the ex sent it to Pele. As a bad so the eggs khale ka nuna wa nsati wa Gagash yena nga sendela yena e khanyi phela mi nga ma hleketa na ku na beef minkarhi leyi so swa twisiseka ku why tifele leti nga va ti senderiwa ka khanyi phela ku vheve ku ri nyimpi yikulu ku ri beef yikulu kumba ngopfu liya a ku va ndlela yo ku kota ku winiwa so yeah so swinepe swa kona swa naked leswi nga naked nsati wa Gagash mshoka ku Gagash swa hlamusela ku swona a swi senderiwa ka khanyi phela mi swi laha hi kha hi twisisa context ya kona ku swi ndlisa ku yini la by the time nkarhi walowa wa swi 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 humelela kokwala a swi ri koho loko muzimba phela ku emkhomeni ni a ku ri khale swi ri koho ku n'wa mi swi tivi loko a no va munhu wa ku mina ku cinca mihleketa ni ta nkarhi walowa ni cincini loko a na ha n'wi laha mbilu yi nga phuva yi ti lavela ku hi ya luya yo ala hi ku xikolokolo ndzi ya ku thanda as a vet so Gagash already a ri aware so swiloko swinepe leswi swi vita swi va swi ri tila ku i swinepe swa khale ngopfu hikuva nyimpi ya khanyi phela na Gagash ya earlier this year so it's very clear ku swinepe leswi sa ku ri swa khale so Gagash tani leswi swi twa ku i ri already a ri aware swinepe sweswiya yo ti rhandzela yena munhu of course ni swi vonile various people on Facebook kha ku Gagash ti vonela mali leni okay a nga na mani loyi i na yo Gagash ka na yona hi mara however kasi a fika a teka xiswona na a ri sungula hi khilula leyi swona as Master T kasi Gagash a fika a famba a teka xi xin'wana xo mpfunto xi xin'wana xo nwa byala xo vekela na bodlela ehenhla ka nhlokweni kasi a va la a teka munhu wa njhani
a fika a teka yisiwana na vona mhaka ku hi yo point yaleyo mhani loyi i pfumerini proposal ya Gagash kombisa ku wa swona ku i n'wanuna loyi a tsakelaka yena na yena so ma yi vona mhaka ya kona so swin'wana ku va jealous ni swi voneni various people loko ku u landza mali Gagash lowu u landza mali Gagash u landza mali and stuff like that swo swi kha swi nga twala a fika a teke yena wa loyi a swi vulaka na ku hey mani a ni munhu wa athaka vana ni ta teka un'wana na un'wana loyi a ngo i vona mali ni fika hi pfula akhawunti ya yena hi ku i na yini munhu wa kona ma vona mhaka leyi hayi swa kona na swin'wana swa nyuwana I know those things I knew it ku ri siku rin'wana swi ta tshuka swi endlela because a ni ngo mina ni munhu wa ku va ni endla swilo hayi hi ndlela leyi vanhu munhu un'wana na un'wana a hleketaka xiswona so swinkan'we swi ngo va swa nyuwana mara ka mina is not new a swi ni fikelanga namuntlha mavo so it's nothing serious and one thing I will tell you amen I've went through a lot family now my wife so it's not something new van'wana va ta ku ti vona ke nga ri kahle yes swi normal it's normal but yana le point swi la hi basisa of course ndzi swi vona loko ku trending swo tala va ngo Gagash o ti bambetela ka Africa live loko tonga ku vava mara ngasa loko wo fika iwa henhla ka nsinya wa 20 meters iwa la even then i nga real nga kombisa sign yo loko tweni ka ku vava a wu swi twi ku vava i veri ku swi tweni ku vava Gagash n'wana phela case leyi fike hi twisa ku yi tshame njhani mhaka leyi vavisa ngopfu his wife hayi yena Gagash yes swa n'wi khumbanene but swi vavisa ngopfu nsati wa yena ku hume content ya yena ma vona mhaka leyi so Gagash as a man swa twa loko hi yena fika sweswi a stand firm and make sure ku ri i support nsati wa yena so i mhaka ya kahle vun'wana lebyi byi endlaka hi Gagash ni nga vula tani ku hambi swi nga fit congratulations ni nga vula tani congratulations for what you are doing hi swi swi lavekaka fika ngamo sweswi yena a nga ka the lowest position tani sweswi ku nga n'wansati phe swilo leswi swilondza swo ku trenda a nga mbalangi like sweswi futhi a nga kula seni swilo leswi nga ta n'wi affecta vutomi bya yena hinkwabyo so support ya requireka ya needeka if possible tani sweswi mi nga na timali muni ni le ka counseling mi nga swi tekeli hansi swilo leswi swilo swin'wana swi nga too much because swa ha ta n'wi affect na van'wana loko va hlangana na yena swi endla va n'wi hleka wona swin'wana hambi va nga vuli nchumu ku va hleka loko kha u n'wi vona i ta swi vona ku they are laughing about that matter so i swilo leswi mi fike mi swi teka serious swinene ngopfungopfu in terms of counseling ya mi make sure ku yeah she's right like psychological wise and stuff like that hayi swilo leswi nga ta endla ku ni hambana na nsati wa mina loko sweswi a na ha lavi nsati wa mina van'wana ku nsati wa 150 nsati wa mina wa 150,000 it's not gonna change anything loko no fila no swilo swa mi swo famba kahle kwala ni riya ku mintlhamu ya mina hi ngo tshika ni n'wi lovola ra vumbirhi and I also leswi vula Gagash loko hagi yazo yi cata i vurini ku swi n'wi inspire ku a nga tlha of course a tlha a cata kambe so tanihi swi mi nga ku swi tweni ideology ya Gagash kwalano i ku a nge n'wi tshiki nsati wa yena swi nge ku ninginisi ku vhele hi swona the worst thing can happen by far guys ka marriage I think hi swona the worst thing swi nga humelela ku va kha ku humelela swilo swiya swo fana swo ku munhu a humela a nga mbalanga and stuff like that ngopfungopfu hi sayiti ra n'wansati vhele nkarhi wun'wani loko u hlangana na swiyimo u kota ku va loko na rhandza nkarhi wun'wana ra ku dironka nkarhi wun'wana u end up doing some stupid things as overhead so yeah swo twiseka swona swo twiseka a na va ri ku rhandzaneni phela a ku ri munhu loyi a n'wi tshemba so a nga swi hleketelangi no munhu loyi a nga tlha a humesa those photos and swi nga ndli vanhu a kha a hlamusela swo Gagash ku swi nga ndli vanhu va ndlwini na ku vona vo basa ngopfu vo holi swi kha swi humela vanhu va sendelana ku mara ku va ku nga ri tibari vanhu ne ni nga vula tano like swilo leswi a swi teku swi yisiwa hala na hala swi posiwa everywhere ma yona mhaka leyiwa va kha ku sendelaniwa ku ku situation a nga hlangana yona heta ku yini so Gagash ta ndlani hi swona hi ku phela ti-images loko trendini va kona va nga na tona and eventually swi ta trend like even in your family swi ta fika ku vhele ni swilo swo set-upiwa swi endla somehow va kuma tinumber phone ta family ya wena u make sure ku those images ta swa fika le ku vhele purpose ya those images ti nga huma to a nga mbaranga ngami ya wena i ku mi fike mi holova even with the family so i ta ndlani hi swona a hi twini ku i te yini Gagash and I don't care who did it but I'm not going to retaliate on that and I will advise them not to retaliate because loko ku ri wehe fila ku la nga ri na xibubu laha kumbe a nga ri na pipi o vula hambi ku ri ku a yi tshama hi vona munhu mara loko a nga yi tiveki xibubu na pipi i mani a vulaka
As of that, hi 20 point ya Gagash ku hi yena komisa ku a nge retaliate and i ta zama ku va n'wi convince na ngama yena ku a nga retaliate. Of course swi ta hi yena luwa ngama yena ku she supports it or what, mara ku hi leswi Gagash a vulaka swona i n'wi advise ku swilo leswiya swi va swi tshikisa sweswiya. It's their own decision vele hinkwenu na ti-perspective to hambanahambana. A hi nge fani mina a ni meka sure ku wa khomiwa demon hi nge vele tanihi swi nga vula ku hi nge vi na ti-perspective to fana. Mina a ni meka sure ku wa khomiwa demon wa kona a ni wa tiveka ku swi huma ka yena swinepe leswi hi ye a nga swi teka a ni meka sure ku wa khomiwa a dya tiboncisi leyi okay. wa swi kota kwala mi tshamaka ka ti-one room teti mi tshamaka to i ri ku hlambeni munhu a tlhindlaka ku tlhavetela foni a ku teka tifoti munhu no kombisa ku evuton'wini i nga hleketeli ku nga ku we lo tlhariha ngopfu no doesn't work like that. Van'wana mi kuma mi ri ku swekeni mi twisa ku mola ku va romantic ka vanhu van'wana se nkingha i nge swi tivi ku jola na bari hi nkarhi wolowo kumbe u joli na bari se evuton'wini dasani ku you must choose vanhu lava nga matured i nge swi tivi vo tala kwala hi humaka kona kwala mi humaka kona ka text n'wina ku na swo tala ngopfu mo rasa ntsena laha and fike hi tlhe hi twisisa ku mhaka leswi humelele swa khale. It was before Gagash a va kona ka the relationship hi fike hi twisa na point yaleyo. It was before nsati wa Gagash a tekiwini before, for those who don't know a tekiwini ma vona mhaka leyiwa. So obviously tanihi vanhu lava va ri karhi va twanana swilo swo swi nga hlamarisiwi na loko ku ri a va kha va teka such images ma vona mhaka leyi. So a ngo ndla ngopfu xihoxo ku vhele mi nga kuma ku loko nkarhi wo loko va hambana and vhele ku obvious in most cases vanhu va hambana in a good way. Munhu wa ku yo vheta ku na ta n'wi xanisa na ku ti veka ti-images na ku ti tirhisa in future loko se a tekiwini and stuff like that ma vona mhaka leyiwa. Problem hi nge twi ndlala hambi o tshuka a tshikini ntirho lowu hi nge twi ndlala mina ni kona as a man ndzi hasla ni nge n'wi tshiki at the west hambi ku va ku ri ka at the west lera ku loko ku va video a ni nga ta n'wi a ni ri swi humelele me ni nga ri kona okay then loko a swi lo humelela in my present it's something else. That's wansati wa ku cheat a nga pfuki na siku na pena rivaleriwini majita mi swi tiva sweswo. Wansati loko ze swi kumeka ku teke xibubu a phakela in your presence hikuva ni we vhela n'wi kuma nga ri virgin ichina u swi negotiate swi sweswo. Se mara laka leyi nsati wa mina a wu ndlangi nchumu ka ta mina. You've never done anything stupid. Ku va ku loko i ri na munhu a nga beat a nga khoma hi vusiwana a lava ku ta tikuma a kume something out of kumbe a lava ta satisfy ego a twisisa ku ri let me do this. As of it. So mhaka yale guys is very very clear. Gagash ka case ya leyo tika mhaka yo tika mhaka leyo vava yi nga ku humeleleni or a nge n'wi tshiki ngama ya yena. No very very mhaka leyi ya twisiseka loko wo tshama kahle hi yingisela kahle ya twisiseka because swilo leswi humelele before Gagash a va kona so a ta swi controla njhani a ta swi controla njhani a nga ri kona Gagash during that period a va nga date swin'we. It's not like Gagash yo cheateriwa loko swi vona swi le ku threaten somewhere van'wana va kha ku yo cheateriwa Gagash va n'wi inhanelela nsati and stuff like that. So no mhaka leyi ya khale tanihi sweswi mi nga n'wi tweni Gagash ya khale swinene and even before a va cata a ri awe hi swona swilo leswi a swi tiva ma vona mhaka leyo and swi obvious swilo leswi a ri ku anticipating ku swi ta humelela ma vona mhaka leyiwa. So ku ka tika problem sweswo hi nge swi avoid ku mhaka yo tika swinene but a ri awe ku swi eventually start just to ruin your image. It will never change how I feel about you. Even at your worst, whether broke or whatsoever, I'll be with you. And I change. No matter much love, I still love my woman. My woman, I still love my woman. As a very illy ring out chance in as you can see kwalani. So a kona mina ka loko marito ya kahle swinene Gagash tanihi leswi swi tiva ku landzela vanhu vo tala swinene. Ku na vanhu vo tala nga va influenceni ku na vanhu vo tala nga va influencer loko i cata. So your decision yi ta hopefully yi ta ndla ku va la ka Gaza ku va na vanuna va straight that way ku ta va na va straight va swi twisisa ku marriage wu njhani a ku tlangeriwi fiki vi tiyini loko zi nghena ka marriage ku phela challenge leyi kulukumba ngopfu. Imagine guys Gagash wa ku cata a swi na n'hweti phela a swi na n'hweti Gagash a ku cata mara already ku na lava meka sure ku va zama ku va destroy his marriage wa ha ku cata like yo hayi swo swa vava swona ku landzisa a xihundla sweswo swa vava swinene. Gagash hayi i lo komiseni ka vununa na mina no va sure ku mundzuku ku nga pfuka ku nga pfuka mundzuku
ku trenda me ana me back then nga se lovola ni center phani huwa yes ano huwa it's normal nwana nsati va huwa leswi va swi huwa kana ya tekuni kun'wana a tekuni kun'wana ivi a huwa hi leswi a huwaka swona leswa yehe yi lo huwa a huwa ka xiphuva se loko a huwele ka xiphuva mara I'm fine with my wife nsati wa mina loyi loko ni nga ta n'wi tlhavela vana nga ri ka teki ya dyana vana a ku na swilo swa ku huwa loko hleketa nga vula hi le timovhini la so ni kombela ku loko ni mi rhumerile mina mi nga fambi mi tirhisa a ko ku mi ntiye ngopfu mi no thola nsati wa nsati wa mina ni ri in'wana nsati na ku hlaya tibuku munhu hlaya tibuku a nga fana dido ka dinga ti tibuku leti a mo direkinyela kunene i n'wi kandziya na hi butsi eka masipala a nga twi nchumu okay hlaya tibuku tomi ra ka Facebook pape tomi ra ka Facebook a mo rirekinyerile kandziya na nkolovi a nga twi nchumu i twa swa ka Facebook i swi vonini swa ka Facebook se nsati wa valori va my lord hambi ku n'wi fika ntsena n'wi khoma hi voko u twa hi nga ku i tolovera nuna ni ri u twa hi nga ku nkarhi wun'wana i ta n'wi cheka vo swi famba i va na trauma munhu yaloye ene a ni ri ku nsati wa mina medical aid so munhu wo kala medical aid na munhu va na medical aid va nge fana ni nsati mi twa ku vava ngopfu a ni ri na i nga twi ku vava khisto ka u tshembanga nchumu nga twa ku vava i vabya njhani khi nga tshembanga so a ku swi nge pfuki swi fanini swi twele Gagash hakudwa swi tlhakomisa of course those images Gagash i ti vonile like tolo before swi circulate ngopfu swi veka na vala swi nga fika ka vona vanhu like in general swi duma i ri Gagash i swi vonile because i endle leswiwa loko before this thing swi ta namuntlha ni ngova ku swi nga ku manyunyu before swi humelela ni swi vona hi ndlela leswi nga swi I sent her something mina ngi ta nkarhi lowu ni nga n'wi sendela ni ta fana ba screenshot okay ni ta fana ba screenshot ka swilo leswi ni nga n'wi sendela swona namuntlha sweswi wa loko after this life go and watch that screenshot swi n'wi byela ku ri what we are going to do this year i swilo swa this year a wu ta n'wi sendela namuntlha ni ta ba screenshot ni n'wi kombisa ni swi vonile mara a swi nga se va all over mi cheka nkarhi la ka nkarhi ngopfu yini nsati wa mina vanhu va vulavuriwa as a vet akho swo hi swona as you can see post ya kona yaleyo a n'wi senderini kwalano nkarhi loko hi cheka kwalano we can see ku ri it was 15:11 as you can see kwalano ma swona 15:11 a ka ha ri nhlikani kwa swi nga swi trenda too much and stuff like that so a sendere nghoma yona kwalano ku swi vona ku ti-budget kwalano na ti-swimming pool kwalano construction ya kona trip a Kruger Christmas present company resources security company resources so as it turns out company leswo ya Gagash ne mani nga ri ku yi twiseni security company leku ya ma swi komi na ku ya yena Gagash na ngama I guess and then na the-vouchers ta Christmas for their wives and stuff like that I'm sorry I meant for their parents swo fa swi hi bayizisa swilo leswi yi va yi lehe ngopfu video ko mukana number 7 swo gonya so as you can see my budget yako na leyi nga le henhla ni swi voni kahle ku i yini le I'm receive for yini and thato kwalano ka 150,000 rand so hayi all over hi nga heta na hi ti-post tin'wana ni ti voneni such as this one a yi postini nsati wa Gagash afterwards of course na nga kombisa ku no wa mina u ta teka nsati no vona maxangu yo ka ya nga heli a ni kahle very soon hakelo yi ta va kumeka relax huma kule ngopfu thanks for loving me my honeymoon as you can see leswi nga va kombisa swona but then overall swi komi na ku ve nge hi endle revenge ku vhevhela ni hi swi vona ku Gagash i fika kombisa maride ya ku hi yena a nga swi lava ku retaliate ka mhaka liya hayi nga hetelela post ya Gagash where he wrote through thick and thin through the ups and downs the only thing we need to do is work hard the only weapon to defeat an enemy is success and progress hi ta rhumela invoice famba u ya funya anywhere you are loved mfazi loko ku ri amukeza subscribe ni ta kombela mi tlika subscribe why va helele voho kumbe a va na hiti mena va tlula ni be hiti why voho va rhambiwa e 17 me ni nga rhambiwi
why va famba etihotela va rhambiwa hinkwako ni ka ti-radio stations me ni nga rhambiwi ene vanhu lava a hi vanhu va la South Africa mi twa ni sola ntsena mara leswa vava leswi swa vava why va helele vo i nge vo ni dominator na why ni nga rhambiwi me e17 ku ve mehe ni be hit gig why ni nga ti kuma hi vona why ti kuma hi vona me music na tshikete mhaka leya music nge a ku na a swi fair swilo leswi a swi fair why va helele nge vo ni dominator vo kahle why na tshika music na tshiketa